Assersuutigalugu aamma uliguaqarpugut atiinnarissat kusanartorujussuit tungujortunik aamma aajuna ullorialimmik allalerneqarsimasoq. Tassa aamma taanna silkimik akusaavoq. Qaamanerusoq takusinnaavarsi ilamiunneq naleqqiullugu. Tassa allaffimmiittuuvunga uanga inuit ingerlappara kisianni soorunami pisiniarfimmi aamma ikiuuttarpunga. Ingerlatseqataallunga. Annertunngikkaluamik eqqartueqataasarpunga aamma aalajangeeqataasarlunga. Aajuna kavaajaasaq, Great Greenlandiminngaanneersoq, taavalu tujuuloq, Nuuk Coutureminngaanneeq, uku atoraanni nunatsinninngaanniit pilersitaq. Taava aamma nutaaliornikuuvugut, nutaaliornikuupput Sisimiuni imaattoq aaqqanngitsoq. Aaqqanngitsoq umimmaat nassuanik attatilianik kusassaaserlugu. Aamma kusanartorujussuupput oqorlutillu. Assigiinngitsut taakkua. Taava aamma imaattulinnik, talilinnik peqarpugut assigiinngitsunik, qalipaatit assigiinngitsut. Tassa 100 procentimik una umimmaat qiviuinnaaviani sanaajuvoq, takusinnaavarsi qalipaatai qanoq kusanartigisut. Siullermik kananiikkaluaratta allami aqqutaavallaanngitsumi, ukiut marluk. Taava maanga nuukkatta aqqutaasorujussuarmut assorsuaq, malunnaqaaq inuit isaalluarnerulerlutillu. Aamma paaseriaramikku qiviut nuersagassiat ilaa sunaana. Taavalu immaqa atuleriaramikku paasinnilluarlutik. Tassa iluareqaat. Nuersagassaatigut nungoraannaavippaat tassa naartupallattariaqartarlutik. Ingerlalluaqaaq. Tassa aajukua nuersagassiaatigut assigiinngitsut. Massakkorpiaq pigaagut totrådet, tassa imaapput tapitaleriit, 150 meter, qalipaatit assigiinngitsut. 150 meteriupput aamma ukua, aamma totrådiullutik tapitalerissat. Qalipaatit allanngorartut. Kusanartupilussuusarput aamma taakkua naammassigaangamik. Assersuutigalugu, immaqa miatagooq mærkevare Canada Goose ilaa akisoorujussuit, akii eqqarsaatiginngivillugit immaqa mærkia piinnaavillugu pisisoqartarpoq. Taava una eqqarsaatigigaanni umimmaat qiviua naqqaninngaanniit suliarineqarpoq. Suliarujussuaq annertoorujussuaq. Taavalu una pitsaassusaa. Ila ukiorparpassuit pigineqarsinnaavoq allanngoriartorani iluamik paarigaanni. Tassa nasaateqarpugut aamma assigiinngitsunik, ulloriartallit assigiinngitsut, qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigivagut. Taakkua maskiinami aamma nuersagaapput. Taava nasaateqarpugut aamma qilertillit. Tassa teriannianik qilertilertarpagut. Taamatut assigiinngitsut qalipaatit pigisarpagut. Taava aamma eqqaariikkattut silikimik akunikoq, aamma aajuna silikimik tassa akunikoq. Takusinnaavaa aamma qalipaataa allaanerungaatsiartoq, qaamanerungaatsiartoq. Nalinginnaasuminngarnik. Aajukua nalinginnaasut 100 procent taakkua umimmaat qiviuanik nuersakkat. Taava aamma assammik nuersakkat assigiinngitsut pigivagut. Ilutsit assigiinngitsut. Arnanut inersimasunut atorneqarsinnaasut. Ilutsit assigiinngitsuuppat. Taava soorunami aamma angutinnut nasaqarpoq assigiinngitsunik. Una aasiit qamaneruvoq, tassa imaappoq silikimik akoqarami. Taava aamma qalipaatilinnik assigiinngitsunik peqarpugut nasanik, aamma tassa 100 procent Umimmaat Qiviunik sanaajupput taakkua. Aamma angutit taakkua iluarisorujussuuaat ukua, issorujussuaratik, iikuttarujussuunatik kisianni niaqqumut naammaannartumik sanaat. 4-5 kilo missaaniikkajuttarpoq. Kusanaqaallu. Taakkua Qallunaat Nunaanni kaaverneqartarput. Pilerigineqarluartaqaallu. Aamma kusassaatitut inimi kusanarluinnartuugami. Ilaasa issiavimut atortarpaat, ilaasa natersuarisarpaat, assigiinngitsunik atortarpaat, illup iluani pinnersaatitut. Tassa assigiinngitsutigut imatut nammineq iliuuseqarpallaarujussuanngikkaluarluta kisianni avataaninngaanniit tusamaneqaqaagut, aamma ujartorneqartaqaagut, assersuutigalugu takornariat. Aamma eqqaasinnaavagut soorlu kunngikkormiut, nalunngilluinnarpaatigut sumiittugut, nammineq aamma ujartortarpaatigut. Ukua Umimmaat Qiviui pitsaassusai, qanorlu iluassusai paasinikuugamikkit atorluaqaat. Uanga imatut eqqaasinnaavara, uanga atsiaagama aanaga mersortorujussuusimagami. Taava kisianni uanga perorsagaavunga imatut meqqutigussianngilluinnariga. Kisiannili paneqarpunga imminut nammineq kajumissutsinnut tunngavigalugit, nuannarisanut tunngavigalugit, puisit amiinik mersortoq. Ila qiviup iluani mersortorivarput ukununnga annertuunut soorlu taskit, annoraat, ulutallit taakkua. Taavalu vestit aaqqanngitsut angutinut arnanullu. Soqutigilluinnarlugit taakkua nammineq kajumissutsiminnik suliarivai. Uanga nuersaaneq taanna pikkoriffigineruara. Kavaaja, qanoq ippa? Torrak. Nammagilluarpasingaarakku. Takula. Qanoq ippa? Angissusaa ajunngila? Maani pisiniarfimmi pingaarnertut nammineq meqqiuterput inuit tuniniagaraarput. Taava taassuma saniatigut angutinut arnanullu meqqit assigiinngitsut Europaminngaanneersut pigaagut. Pisiniartilluta atisanik eqqoriaannartorujussuusarpoq aamma ukiup affaq siumut bestiliisaratta. Taava ukiup affaq siumut takorluuiniarsarisarpugut suummita taamanikkussamut ingerlassappat, suummita inuit pilerigissavaat. Aamma eqqoriaanerusarpoq Danmarkimi soorlu mutiusut, Europami mutiusut, Kalaallit Nunaannut kingusinaarnerulaarlutik apuuttarmata. Taava kisianni pisisartut pisiarisartagaat, taavalu aamma akerititaat taakkua eqqarsaatigilluarlugit toqqaasarpugut. Taava uku aamma suleqatigut sineriammi nammineq pisiniarfiutillit tuniniagai isumassarsiorfigisarpagut. Suut ingerlanersut, suut ingerlannginnersut. Soorunami illoqarfimmi illoqarfimmut assigiinneq ajorput inuit perusutaat. Kisianni uanga isumaga malillugu maani tuniniakkagut nuannarineqartorujussuupput aamma eqquilluartaqaagut pisisartutsinnik. Uanga nammineq ingerlatarinngikkaluarlugu kisianni qanormaa akisussaaffeqarlunga maani pisiniarfimmi tulluusimaarnartorujussuuvoq kalaallit taamatut nammineq arnat marluk ikioqatigiillutik meqqimik pilersitsisut atisaliorlutik massakkut ulloq mannalu tikillugu ingerlalluartumik, atugaalluartumik, takussaasumik tuniniagaqalersimanerat. Taava nuanneqaaq, tulluusimaarnaqaaq. Taakku arnat sullillugit. Uku t-shirtit paasikkiutigivagut. Immaqa ilisarnaatitta annerpaat ilagivaat t-shirtit amerlasoorpassuit tuninikuuagut. Tamanoorput unisexini taaneqartarput. Arnat angutinillu atorneqarsinnaallutik. Taava una logo arnaq kalaaleq arnaq angullu kalaaleq assitarivaa. Taava aamma logo aappaattut atortarparput. Inuimi allaqqanani uku arnat angullu logoralugit. 100 procent bomuldiupput. Ingerlanerpaallu ilagalunikkit tunisassaatitsinni. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit sanatittarpagut, allanngorartarpoq qalipaatit apeqqutaalluni ukioq qanoq ilinera. Taavalu inuit suna pisiarerusunneraat. Taava t-shirterput allanngortilaarniarlugu una aamma sananikuuarput kaasarfittalik. Inuimi logutalerlugu. Aamma uku inuarartalinnik sananikuuvoq. Angissutsit assigiinngitsut pigivagut, to gange extra smallimi tre gange extra large tikillugu. Tassa mikisuaqqaniit angisuunut tuniniagarisarpagut. Aamma meeqqanut peqarpugut. Ataatsimi ukiulinniit qulinut ukiulinnut. Ikkupiuk? Iluatsippa? Yes. Una tiguinnarpara. Aa, una. Aallaqqaammulli pilersinneqarmat soorunami pitsanngoriartortikkusuinnaavipparput aamma soorunami inuiaqatigiit tusarnaartarpagut qanoq igineraat tassami. Taavalu pitsanngoriartortikkusuinnaavipparput soorlu una immaqa imaalisinnaavarput, una imaaseqqillugu immaqa sanasinnaavarput. Taamaasiortarpugut, suut inuiaqatigiit suna perusunneruneraat eqqarsaatigalugu. Tunisassiaatitta ilagivaat ukoqarliit inuimik logotallit mersornermik. Arnanullu angutinullu atorneqarsinnaapput, taava aamma tunilluartorujussuupput. Assut arnat angutinullu sanasarnerput uniseximi taallugu ingerlalluartorujussuuvoq. Taava arnat pisiarissagunikku størrelse soorunami millisilaarsinnaallugu. Mikisuaqqaninngaanniit inuusuttuaqqat pisiarisinnaasaannik angisuunut qarliutigivagut. Ulluinnarsiutaanerupput polyesterimik sanaajugamik. Kisianni aamma takullattaasarparput timersuutitut atorneqartartut. Ima pisiniarfimmiutut atuarnikuuvunga. Taava soqutigiuaannarsimavakka atisat Mutsit isaasalerlugu inuusuttuaraallungali. Taava aamma tuniniaaneq taanna aamma nuannarisuullugu. Taava apereriarmannga manna pisiniarfik ammarnissaanut soqutiginninnersunga, nangaariarnanga soqutiginninnerarnikuuvunga. Massakkullu maaniillunga. Una tujuuluk qungasitalik. Taaguuteqarpoq Manutiinak. Taanna nutaajuvoq ukiaq saqqummerpoq. Bomuldiuvoq taavalu angutinut arnanut aamma atorneqarsinnaalluni. Arnat attuumatinnerulaarlugit atortarpaat imaluunniit iluatigooralugu soorlu uanga qasertoq taamassi ullumikkut atorpara. Taava aamma ilaasa timersorlutik aamma atortarpaat. Stoffitaa qituttuararsuugami. Atillugu iluarluni. Uannut immaqa unamminarnerpaajuvoq piffissaq. Suliassat assigiinngitsut annertuut annikitsullu arlaliusarmata ullormut nalinginnaasut suliffigineqartartoq 8 tiimit amigangajattarpoq. Taava aamma suleqatigalu oqartarpugut ulloq tiimit amerlanerussagaluaramik, angumerisassat tamakkerusunnartaramik. Taava uanga nammineq ulloq manna tikillugu suli ilinniarpara suliassakka agguataarnissaat, pingaarnersiuinissarlu. Taanna unamminarsinnaasarpoq. Una kavaaja nutaajuvoq. 2016-imi angutinut saqqummertoq nutaartaa. Qernertuinnarmik saqqummerpoq. Taava allannguutaanikuupput logoi mersornerupput. Taavalu refleksiullutik, sølviullutik. Aamma oqorsaatitaa imaqarneruvoq, oqungaatsiarluni, Issittumi atorluarneqarsinnaavoq. Iluani aamma kaasarfilernikuuvoq, taavalu elastikkilerlugit paffimmiui. Massakkut tunilluartorujussuuvoq issilernitsinni, aamma Facebookitsinni ussassaarutitut ingerlaartikkatsigu nuannarineqartorujussuuvoq. Oqartarnitsitut nutaaraavugut. Taava sanaarisimasat takusarpagut qanoq ippat, suna pitsanngortissinnaappat, pitsanngoriaatissat taavalu isummat nutaat sanatitseqqinnissamut tullissaanimut isummersuutaasarput. Una ukioq kingulleq saqqummertoq aviamik taaguuteqarpoq. Takingaatsiartoq, nissunaallugit takissusilik. Aamma oqorluni, qitulluni. Assut iluarineqartarpoq timeq aalalluarsinnaasarami kavaaja atorlugu. Oqoraluarluni, takigaluarluni, qituttuugami. Soorlu aneerluni imaluunniit biilerluni qeratanarnani. Taava uku meqqui Vaskebjørniminngaanneerput. Taava qeerlutooq qiviuanik oqorsagaalluni. Assut una iluarineqarpoq, Issittumi qarlippaaqartariaqarneq ajormata ilai. Ineriartornera uanga isumanni sukkasoorujussuuvoq. Ammaqqaarmalli maaniinnikuullunga tuniniagatta annertusiartornera taavalu aamma isaasut akulikissiartorneri, amerlatsikkiartorneri sukkasoorujussuarmik ingerlanikuupput. Ingerlallualeriartuinnaavippoq. Taavalu ullut tamaasa ilikkagaqartarpugut isumassarsiaqartarlutalu, qanoq ussassaarinissatsinnut taavalu isaatitsinerulernissatsinnut assigiinngitsut iliuusissat. Mersortarfeqarnikuuvunga. Taava 2015-imi Jeanette Holding nuukkuterima ilanngukkami. Tassaninngaanniit pisiniarfertaarpugut Great Greenlandilu. Taamanikkuli inuit nalunnginnerunikuuai Nuuk Couture sunaanersoq, soqarnersugut, kikkuunersugut. Taava iluaqutaappoq taamatut aamma massakkut nioqquteqarneq, Nuuk Couture nioqquteqarneq, inuit amerlanerusut isertarput. Taavalu aamma Nuuk Couture atisaat Ilulissaniit Upernavimmilu, Uummannaq, Kangerlussuarmi, Sisimiuni Aasiannilu pisiassaassinnaapput massakkut. Aajuna Naja Blouse. Størrelsemini angisuusut. Soorlu una mediumiugaluarluni kisianni immaqa 44, 46-nut tulluartoq. Atillugu kusanartorujussuuvoq, qernertuugaluarluni kisianni qalipaatigissoq. Avittali ataaseq angisooq taavalu mikinerit aajuku. Tunuatigut aamma ingerlalaarpoq. Aajuna atequt Helle skirt, Hellemik atilik. Unarta tunuatigut mersorneqanngilaq. Taamaammat sumut tamaasa sangusinnaavoq avittartai soorlu saavatigut qeqqani imaluunniit uani. Aamma tunuatigut atorsinnaasoq. Sumut tamaasa atorsinnaasoq. Uku størrelsemini mikilaarput. Kisianni stretchitaqarlutik. Tassa Nuuk Couture 2010-imi aallartippoq. Kisianni aatsaat 2013-imi nammineq uanga atisaliakka aallartippakka. Taava tassaninngaanniit nammineq mersornikuuakka. Aatsaat 2015-imi aallartipparput Portugalimi sanaannissaa. Una. Laarteq. Laarteq. Qanoq uaninngaanniit uanga medium atortarpara. Aa. Ja. Oqarami una laartigisasoq. Ja. Anniatsiakka tassa taanna. Suu, tassa taanna. Aa, okay. Ja. Tassa taanna. Ja, laarteq. Ui. Jep. Poortugassaava? Naa, aana. Naa. Aajuna kjoleq, siilikeq. Tamaani aamma Nuummi naqitsernikuusoq. Uanga una nammineq mersornikuusara. Taamanikkut suna tamaat mersornikuugakkit suli peqalaaratta. Kisianni uku taannaannaavoq taamaammat specialiulaarpoq taamatut oqarsinnaavoq. Suli tuninngilaq aamma suli ateqartinnikuunngilara una. Eqqarsarlunga arnat taanna pisiguniuk taassuma atii atussagakku. Taava Danmarkimi Columbine International Scholimut, Design Scholimut aallartippunga. Taamanikkut aallartikkatta 63-inik aallartippunga kisianni 18-inik naammassilluta. Designerinngorluni sapernartorujussuuvoq. Taavalu imminut taatsigineqartorujussuusariaqarami. Kisianni ajunngilaq. Aamma aajuna nutaaq. Nunu Turtle, Nunumik atilik. Aamma juullerpalaartoq qalipaat juullerpalaanngikkaluarluni kisianni juullimi tulluartoq qillarilaarsoq uani. Atillugu kusanartorujussuuvoq. Avittattai. Timaanut kikkut tamarmik tulluartoq. Naamik. Taamaanngikkaluarpoq. Imaakkami ila oqaluttuassaq Kalaallit Nunaanninngaanniit amerlanermik. Taava taakku uagut aamma ila soorunami Nuuk Couturemi oqaluttuarneq imaagami sapinngilagut. Uagut nunarsuarmut oqaluttuarniarpugut pinngitsoornata maaniikkaluarluta. Designeritut atisaliarniarfitut pisinnaasugut. Taanna atorlugu, oqaatsit taanna atorlugu sapinngilagut. Meeqqanoortoq. Oscarmik atilik. Tamaani Nuummi naqitsinnikuusoq. 299 kroneqarluni. Kusanartorujussuullugu. Nukappiaqqanut taavalu aamma aana niviarsiaqqanoornerusoq. Taava aamma angutinoortoq aajuku. Aajuna nutaaq Malik T, Malik T-mik atilik. Annoraamineq nuannersorujussuusoq. Uku titartakkat Maria Kreutzmannimik atilik titartagai. Arnaq Nuumminngaanneersoq. Unaavoq taavalu aamma aajuna alla. Qalipaatit assigiinngitsuupput. Qaqortoq, qasertullu qernertullu. Taavalu aamma aajuna alla. Siulleq. Minik T. Tupileqartoq, kusanartorujussuuvoq. Kisianni sukkasoorujussuarmik ingerlasarami aajuku nungutai. Qalipaatit sisamaagaluarput, qasertoq, qaqortoq, tungujortullu, qernertorlu, qorsullu.